Нурсултан Абдикаримов, Улан Токтосунов. Экиден гана кайрыңыздар, кыска ток этер жерин кайрыңыздар. Жашы улуңуздар келип билет алып кетиңиздер. Эки акын Санжырадан кеп кылышат. Бул акындардын темасы Санжыра. Tavuk aytıp jelargı жүргөн күздүн башында жетиген жылдыз түнөгөн жел кептелип жүдөгөн ыйык тоонун кашында болбосоң агымы кирсе катуулап азат боюң дүркүрөп олугуп түшкөн озгурдан оптар чудай бүркүрөп олуя жүзүн чайган суу Орта Азияң элдери да мазардай көрүп тайган суу чоң бууранын жегинде чоң жыйын кыргыз элимде үкөм кезек бир келди шаңсалчу шаңсалып турсаң акындар бул шанисиң үлкөн жакшылык элге кырдап берели да эл көңүлүн шат кылып керилип айтып не керек керектүүсүн айталы да кезекти берип бат кылып өнөрдүн асыл тизгинин көлдөн келген уланымда өзүңө берем тапшырып Бали, баракелде сүрөп отуруңуздар. Өнөрдүн асыл тизгинин байкең өзүмө берсең тапшырып көркөмдүң ырдайында көргөн бир элди шат кылып айланайым байке мен да биринчи жолу келгеним ат тизгинин шарт кылып айланам сенин ошума андан айтайын кепти так кылып ордолуң ошко келиш байке мен үчүн ополтодой жакшылык Айтылып кетти bir yerde ава кемдин жамагы айланайым байекең ак калпак элдин бүгүн да ачылып кетсин кабагы ортогоң ырдап бүгүн дооң от болуп күйүп жаналы агайын кыргыз эл үчүн булар ырчобондон тажаштың анда биз ырыстың обон салалы Айланам байкем татынам, айтайын сөздү башынан Кагылам байкем татынам да какшайын сөздү башынан Мынан ошко келдик биз дагы эң ашып мына ташыган Айланайым байке мен эмесмин дой жашыган Анда жалпыңа салам айтамын Оштук акалар маңой ошо жетакенин атына Бале баракелде Үкөм өзөгүн өрүк чаптырып тектирден өскөн теректен да тегиз капкак жаптырып эшкинин энде ичеге эшип боорго тактырып тепке кулак боогазык текши барын бастырып жөн алды комуз болбойт деп жөн эмес адам ойнойт деп чыгымын мыктап санатып чылгый алтын жалатып эсебин мыктап санатып да экелиң алтын жалатып Oymosun ontur oydurup, baygesinden aytıştına baş çülde kıldık koydurup. En ağayın alkap turganda, ardayım jürök demitken, en atterdik deycer üçünden atalar canın berişken. Jutagırlardan saktasın, jurtırısın gemitken, kuyup kalpka saldırıp, Kumtörden berin aldırıp, muraska kılgan atağız, baya babadan kalgan altındı, başkaga getmeseken depten üköm komuzga çaptap jatağız.
Allah'a şükür kılamın, ak kalpak elge din bergen. Aytsın de vasıl gepterdiğin, akındarga til bergen. Men da gölden gelgen balamın, göy kölüp görkü türlөнгөн. Бүгін алтын комуздун өткөрдü, андай айтышты байекең. Айтчың элде ким көргөн, акындар алтын комузду алсак деп бүгін жатышат. Санасын санга миң бөлгөн. Бирок мен алтын комузду сурабайм, айтышта бүгін бир келген. Мага жөн эле комуз бергиле, садырабамаң айтырып. Жапчаң алтын комузду мен жасатып алам кумтөрдү. Bale. Жыйынтыктап. Kete turgan gezege geviz köm aldıga ortada kurçun oyuz bul beletten tüşkön sancıra oy jaralat turbay ve ayta gelsen ortadan özün gelgen özün gölden gelgen balasın aytor sarı sayak soltadan. Argaçanı sulu akınдар, айтыштын otun жагышкан, özüm gelgen balamın, oң kanat bilsen tüpkülük, bakal adigene bağıştan, atadan kalgan sancıra, oң kanat menen içkilik, oşonun oңutun aytı vırdaylı, atadan kalgan geveken, üköm boluşun aytı vırdaylı, et jürek menen toltonun boluşun aytı vırdaylı, uzun savak gep salbay, uçurdun aytı vırdaylı, ökö üstün aytkandı, jıyılgan kırgız tıngdaylı, azır oyunda turat köp nerse, aytkanın üköm turusun, ak komustu kolunda, tartkanın üköm turusun, çava vergin gülügün, jelip jortu aldıga, sende kanday oy var dem, üköm ayta bir tüşçü sancırı. Barakelde. Жыйынтыктап айтабыз. Sancıradan gev aytsam, andan arık mırzanın tukumu bayken aldığına gelgen doy uçuru. Andan ağayın kırgız elimdin bugün tolup biri gelsin doy kupulu. Aylanayım bayken aytılsın sözdün uturu. Men buğudan gelgen balamın, ağayın kırgız elimden altından geptin oy salamın. Ağayın kırgız elimin altından gepti tavamın. Kadırluğun ısık gölümden geçe kargeke çıkkan yerimden. Menin de jakşılap çıkkan camağım. Aylanayın bayeke, mına oşko gelgen dengiyin. Akınдар çıkıp gettesin, alıskan degi getpesin. Akınдар uzdoy çükösün, alыс etçesin. Aytıştan keyin akınдар ajaka varıp etçesin. Bayken oşko gelgenden keyin sözdürübüz boşko beker getpesin. Geldi. Barakelde. Жыйынтыктап